Ka Annual Sports Meet 2024 wa ar sngi yong ka Government Girls Higher Secondary School Jowai, wa da pynman ha Kiang Nangbah Stadium da poi ko cha wa kut ha ka 28 tarik uni u bnai, deiwa chimbynta ki khynnah skur ha ki jait yalehke sports waphær waphær, wa da bhah ha jar jar ki liang wa kynthup ya ka Petunia, Lotus, Rose, Lily wa ka Pansy Group. Ki jait yalehke wa da pynman kynthup ya i phet pala wa boon jait, ka javelin throw, discus throw, high jump, long jump, sack race wa kiwi kiwi. Da wan u pynhap pyrda ya kani ka sports meet da ka P Shullai, Principal wa rim ka Government Girls Higher Secondary School, kawa da chong yaad la kam ka DSEO West Jaintia Hills. Hawa e ya i klam da pynkynmoo ko ya ki khynnah skur wa i lehke sports man i iwa emkaam bha hei im kam ki khynnah. Neibhah wym du wa pynyoh ya i miat dur hei doh i pran, i chait i khlan, tangwa yoh leh i lehkmen sñiawbha. Da ong ka leh wa nachwa ya ka sports da chim kam ka jait lehke donhi, tangwa ha kini ki sngi da man ka laad wa wai luti ya i im wa chaphrang, wei wow im jakpoh leh na ka. Kamtæ da kyntu ko ya ki khynnah skur wow chimkhia ya i kam sports deilang wa i puræ puthi. Ha kani ka sngi ka P Shullai da sam ko leh ya ki khusnaam Best Athlete neibynta ka Under 14, Under 16 wa Under 18. Neitæ ya i naam Best Home da yoh da ka Lotus Group, ya i naam Best Discipline da yoh biang da ka Lotus Group, katwa ya i naam Best March Past da yoh da ka Lily Group. Da pynphoh pynphieng chooh chooh ya kani ka sports meet da ka drill wa ka march past. Laidor Lucky from the Rose Group. The silver medal is bagged by Monisha Pale from the Petunia Group. And the silver medal goes to the Wanpynroiki Lapasam from the Lily Group. The second place goes to Faustina Lapasam from the Pansy Group. And the third place goes to Thoida Shilla from the Rose Group. The gold medal goes to Lasmi Dkhar from the Pansy Group. The silver medal goes to I Kinrisa Phawa from the Rose Group. And the bronze medal is bagged by Evangelist Sutnga from the Lily Group. The best athlete for the under 18 category, Sumar Treki Lyngdoh of the Rose Group. 2024 of Government Girls Higher Secondary School is the Lily Group. Mang from the Lotus Group. Hakini Shulet of the Lotus Group is the best athlete in the under 14 category.